Skip Tindur Sveit. Samþykkt. Skipan samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er það? Reyði maður. Skipan? Ég vil. Satt. Samþykkt. Reyði maður. Satt. Já. Reyði maður. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Já. Já. Skipan. Tilbúin. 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 Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. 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 Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Já, skipan. Tilbúin. Já. Hver er þar? Já, skipan. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. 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 Skipan. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Skipan. Hver er þar? Veiðimaður. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Skipan. Skipan. Já. Tim Sveit. Tilbúin. Já. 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 Tilbúin. Samþykkt. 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 Já. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Hver er já. Þar? Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Hver er samþykkt. Þar? Samþykkt.
Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Skipan. Ég samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Hver þar? Já. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Já. Satt. Já. Samþykkt. Ég samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Hver þar? Hver þar? Hver þar? Já. Satt. Ég vil. Hver þar? Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Hver þar? Skip. Ég vil. Hver þar? Satt. Hver þar? Satt. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Hver þar? Satt. Tilbúin. Satt. Skipan. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. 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 Tilbúin. Hver satt. Þar? Ég vil. Satt. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. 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 Tilbú. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Já. Skipan. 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 Orustu slag. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Orustu slag. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Já. Til orustu slag. Til ég vil. Ég vil. Ég vil. Satt. Skipan. Hver þar? Ég vil. Skipan. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Til satt. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Já. Satt. Já. Hver þar? Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Orustu slag. Já. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Hver það? Skipan. Skipi. Ég já. Atrás. Skipan. Skipan. Já. Já, já, grjótsveinn, grjótsveinn. Ég vil. Tilbúin. Hver þar? Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Já, hver þar? Tilbúin.
Já, satt. Ég vil. Hver er þar? Satt, satt. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Hver er þar? Já, samþykkt. Hver er þar? Satt, satt, já. Hver er þar? Hver er þar? Tilbúin. Atrás. Já. Atrás, já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skip hann. Satt. Já, samþykkt. Grjótsveinn. Hver er þar? Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Atrás. Skip hann. Já. Hver er þar? Já. Hver er þar? Satt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Atrás. Skip. Já. Já. Hver er þar? Hver er það? Ég vil. Sveinn. Hver er það? Ég vil. Ég vil. Satt. Samþykkt. Atrás. Hver er þar? Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Hver er það? Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Skipan. Skip satt. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Hver er það? Skipan. Já, já, já. Skipan. Já. Hver er það? Skipan. Grjótsveinn. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Grjótsveinn. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já, satt. Hver er það? Skipan. Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Satt. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Til orustu slag. Já. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Ég vil. Satt. Hver er þar? Hver er ég þar? Vil. Hver er ég þar? Vil. Hver satt. Er þar? Satt. Ég vil. Satt. Skipan. Já. Atrás. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Skipan.
Skipan. Ég vil. Já. Já, til orustuslag. Orustuslag. Já, já, til orustuslag. Já, já, ég vil. Já. Orustuslag. Tilbúin, já. Tilbúin, hver þar? Já. Til orustuslag.